Yawqha navluf dawqshawq ma, shawqmyanr maqgaq laf-eu khoer ma. Ardzaeq arshaq nar, aqkar ma, ngar teugar khof khof dzawrle nya ma. Iqnan ngar Miqyaer guiqlanq maqkov lar ma. Ngaqda garkawv nae ช่วงปิดเทอมปีที่แล้ว jeq ngar irkanr le nar, irkanr le nae jawr nae tiqjawr, ngaqda nar แบบ รับเหมาทาสี lawr ที่โรงเรียน gar nar, nar nae เป็นวันสุดท้ายที่พ่อจะไปทาสีด้วย nar, aqjox janr nae maqsiq ngaqda nawq le nae gaqkar le-a, gaqkar le nae ประมาณ 2 ถึง 3 เมตร dur mae nar, nar, aqjeq ngaqda nae mrshawr-a deuq nar barpaw jawr-a, tiq ghaq tiqpaw jawr-a. Ngaqda nar tiqpaw laer-a nar, bardeuq nar barpaw jawr-a nar, nar คนที่ทำงานกับพ่อ nar, siq-anr tiqjeq paq yagaq laer-a, nar paw irma laf laer aernar, khoerdeuq maq tiqkawv lof mr jawr shawr-eu deuq nae, nar รอบแรก nar maqir-a siq, รอบที่สอง ก็ยังไม่ไป nar, รอบที่สาม keuvlar nae tiqjawr, haw irma dzawq laer aernae tiqjawr nar, ir-aq saeqsaer haw-aer nae tiqjawr, ngaqda hawjeq saerpyav gaq laer-a, nar, saerpyav gaq aernae tiqjawr hawjeq จับดูว่าหายใจอยู่ไหม lawr. Nar, navmaer banq toeq bae, navmaer banq toeq nae ก็ไม่หายใจ laer-a. Aerkhawf nuima toeq-awr nae nar, nuima nar shirtanq tanqluf mae siq laer-a. Nar, nar miqshuq tiq ghaq bar kawr jawr le tiq ghaq lawr. Lo maqjawr mirnae lawr narhaq ghaq bae smr dae ma laer. Nar, miqshuq-anr khawf lo tiqpov haw ir-a le aernae nae-a, aqgar tser byoe maqsiq. Nar, teulof hmq-anr ni jawr nar maqpar geuf nya ma laer-a, ngaqda nar lawr. Ngaqda-euq คนที่ทำงานด้วยกัน nar lawr. Nuima dov nae nar, keuq gar baqda nae loma ngar tawq ni ir mae. Loma ngar tawq nae ir nae tiqjawr, ngaqda maqbeu lar siq nar tiq jawr nae beular nar, คนที่ทำงานด้วยกัน กับพ่อ nar irkanr paw paw tawq laf ma, ngaqma tiq ghaq gar nar tawq laf nae saersaer lar nar, maqaer ghaq nar lar, ngaqda loma jawr ma le laer aqkawr ma-aer ir dzer laer-a. Nar khawf, kawr ma-aer laeqhmq naeq ir ma. Kawr ma-aer laeqhmq naeq ir nae tiqjawr, ngaqda gar kur haw laer-a laer-a cawq lawr, dur gaq deuq jeq nga laer aer-a. Nar khawf kur ma, aqda-awr aqda-awr laer kur nae tiqjawr, ngaqda khawf of laer aer mae. Heugar nae taf nar beular ngaqda, beular nae nar, nar mawf-awr oedov laer aernaeq laer-a. Bar โรงพยาบาลประชานุเคราะห์ gar ya soq ni nga laer. Nar, soq ni nae tiqjawr, hawjeq tiq ghaq ngaqda nae ya le nga laer aernae nar, ngar khawf aqyur arcuiv arkhof khawf arcuiv taef mirnae lawr, maqtiqjeq maqdzeur nar ngaq khawf เป็นครั้งแรกในชีวิตด้วย nar, ngaqma khawf ภาษาไทย bae teunav nar maqbav nya mirnae lawr. Ngar khawf ir ma, ir nae aqjeq keuvlar khawf Miqyaer nga naeq jawr mae laer jan ma nar khawf nar, ngaqda gar lawr โรงพยาบาล gar tawr nae le la naeq jawr, taqlawq taq nae ngaq nae, aqlaf gar nyaef cuf, ngaqda aqlaf gar nyaef cuf nae guiqlanq shar ma. Shar nae nar, ngar ngae lawqtov gar jawr nae jawr ngar tiq ghaq taef jawr jeq maqdur nya. มีทูตสวรรค์หรือว่าใครอยู่ข้างๆ แล้วก็คอยปลอบ ngar khawf guiqlanq shar ma nar, nar โรงพยาบาลประชานุเคราะห์ irkeuv nae tiqjawr, ngaqda gar daefkaq lar nae nar ngaqda gar เอ็กซเรย์ tiqpov par เอ็กซเรย์ ir-a siq dawqtawvluf nar, เอ็กซเรย์ nae ngar taef taef jawr ma, paw ngar taef taef ir nae, 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง ประมาณ 4 ชั่วโมง ที่รอคลอด nar paqkaq cir lar nae nar, ngar khawf le lar nae แล้วก็หมอก็เรียกเข้ามา แล้วก็บอกตัวของพ่อว่า ในสมองก็รอแบบมีเลือดค้างมา laer-a, aerkhawf siqyoer ma laer aer nae nar, yagaq miqnaeq dzeur ma laer-a, aerkhawf ต้องดูอีกทีว่าได้ผ่าตัดหรือว่าไม่ได้ผ่าตัด laer-a, nar, ya ผ่าตัด laer mirnae ngar khawf noeq ma war, ya ผ่าตัด laer nar, สุดท้ายก็ dzeur dzeur dzeur-aer nar แบบ maqya ผ่าตัด laf, Miqyaer guiqlanq ma nar, โรงพยาบาลประชานุเคราะห์ gar tiq ghaq tiq lavsav-awr nae, bar โรงพยาบาล yawpaq bar gar tiq ghaq tiq laer par lavsav ir siq. Awrjeq saq nar saq mir-a, maqkeuv lar khawf mirnae aerkhawf, saqjeq-anr noeq saqjeq ghawqjav, aqkaq caer deuq ghawqjav mir-a. Aerkhawf สุดท้ายนี้ก็ ตอนนี้ก็พ่อก็เริ่มดีขึ้น เริ่มดีขึ้น แล้วก็มือก็ขยับขึ้นได้ แล้วก็ aqkuir ก็ muiqdav lar dzeur mae nar, uqduq garkawv muiqdav lar dzeur mae, Miqyaer guiqlanq ma. Nar สุดท้ายนี้ nar, nar nawmaf ghaq bif mawf nar, jasheuq tiq yar nyiq sher, ngar guv-awr kav jeq-anr aqyawf ngaq narhaq naeq laf-eu mae. Ma.